Moi la naam tu Akheli Su ase. Moi Asi Kika represent Po Boto area te Totimi Sumi Totimi Hoho te cultural secretary ase. Aji ami kobole thaka tu aji Faith Hospital pra tai khan la doctor Kitaka la team pra ahina Asi Kika area te mohan yate five village ase aru yate tahan iman bhal kam kuri di ase. Public iman jon ahi ase, bishi ahi ase, aru bimar manu bishi ahi ase, bishi khushi pa ase. Etu janai di ase aru kobole tu ami khan yate tu sub center ase, PHC hua nai. Etu nimti ami khan government pra bi ami khan ke madad kuri kena etu nishina hospital bi upgrade kuri dile bishi bhal hobo. Asi Kika area nimti etu moi SDH la naam pra koi ase. Ami khan bishi dukh pai thake, bacha delivery te nohole bi ki ki bishi test thake khan bi gari hire kuri na iman dur Wokha Kohima te jai jai. Aru ami khan bishi dukh pai jai. Etu nimti ami etu ekdum kobole mon thake tu government side te bi ami khan ke madad kurina Asi Kika area tu bishi bhal kam kuri dibi koi kena etu koi dia ase. Thank you. Ami Asi Kika area manu ase. Aji etu Faith Hospital Doctor Skato tala madad etu pai kena Asi Kika area te bosti manu, area manu, kiman bosti manu ase, sob ahi kena ete jama kura tu etu doctor aru Faith Hospital etu tai khan madad para free medical dawai, doctor kishim kishim ahi kena ami khan ke sai ase. Iman khushi, area manu khan iman khushi ase. Ami khan Asi Kika area tu hole public khan nohole bi development khan hole bi etu dawai khan hole bi iman khushi na pa jaga ase. To aji etu Faith Hospital etu tate medical camp ahi kena bosti manu khan ke free medical, free dawai, iman khushi para enika bhag kuri dia tu hole iman khushi pa ase. Aru etu para etu Faith la hospital bi to tate doctor kam kura khan bi sob manu bhal hobo dibo koi kena ami etu as a Asi Kika area public etu hisab para koi dia ase. Ya, aji free check up dia karne doctor khan, madam khan kiman jon ahishe, bishi khushi paishe. Bacha khan bukhar hoina khusur, khashi kure tu stop nohoina thakishe. Tu check up lobo lage koina bhabi thakishile. Free check up ahibo koina etu khobor hunishe. Khushi para yate dawai khan doctor bhal bhal ahi kena iman bhal para check up kuribo parishe. Bishi khushi hoishe. Thank you. Aji Faith Hospital team khan ahi kena Asi Kika area te medical camp dia tu bishi thanks doctor khan ke dia ase. Aru Faith Hospital te kun tate ase etu bishi thanks dia ase. Aru ami khan Asi Kika area panchta bosti ahi kena etu iman khushi para etu doctor khan para phir para sa para area manu bura buri, bacha khan sob ahi kena etu khushi pai ase. Etu ami khan Asi Kika area nam para bishi thanks Faith Hospital khan ke dia ase. Aru ami Asi Kika area Joint Council la secretary ase. Etu ami Asi Kika area nam pura sob manu nam para etu Faith Hospital te doctor kiman jon aha ase, nurse khan aha ase, tate bishi thanks tai khan ke dia ase. Thank.